Башкортостан Юлдаш телеканалында башкорт теле көненә арналган телемарафон дәвам итә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шаяхмәтов. Венер Абдулманович, һаумыгыз. Хәерле кис. Шулай итеп, республикала икенче ел рәттән рәсми рәвештә башкорт теле көне билдәләнелә, әмма Акмулла һәйкәленә сәскә һалу һәм гомумән Акмулланы ифләү традицияһы һездә электән бар, шулай бит. Ысынлап та шулай. Был рәсми рәвештә икенче ел үткәрелһә лә, безнең университет өчен Акмулла исеме бирелгәнен елдан алып 15нче ел без был сараларда бик әүдем һәм масштаблы итеп үткәреп киләбез дип әйтәйек. Һәм быелгы елда ла шулай ук Акмулла һәйкәленә сәскә һалу тантанаһын үткәрдек. Тантаналы үтте ул сара, хөкүмәт агзалары ла унда катнашты, шулай бит инде. Шулай итеп, 15нче ел рәттән университетта Акмулла укулары үтә һәм ул халыкара форматта күпме ил катнашты, гомумән ничек булды Акмулла укулары? Быел дистанцион форматта үтүүҙең файҙаһылыр дип әйтәйек инде. Сит илдән катнашыусыларҙың һаны айырыуса күп. Был беҙҙең йылдағыса килгән Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан, Таджикистан, шулай уҡ Ҡытай иленән килгән ҡунаҡтарыбыҙ электә була торғайны. Быйыл улар дистанцион форматта 500-дән артыҡ кеше үҙҙәренең докладтарын ебәреп, төрлө конференциялар, беҙҙең 3 төрлө конференция барасаҡ бит инде. Шунда үҙҙәренең сығыштары менән бүлешәсәктәр. Дистанцион ҡушылыусылар, ҡараусыларҙың һаны айырыуса күберәк булыр дип уйлайбыҙ. Демәк, онлайн форматта эшләүҙең ыңғайы ошонда без күберәк үҙебеҙҙең төрки дуҫтарыбыҙ менән аралаша алабыҙ. Сикләмәйбеҙ. Сикләмәйсә дип әйтәйек инде. Бер үк ваҡытта төрлө конференцияларға ҡатнашу, ана шу дистанцион формат беҙгә тыуҙырҙы дип әйтәйек быйылғы йылда. Һәм беҙ уны бик актив ҡулланабыҙ. Һәм форум бер нисә конференциянан тора. Ниндәйерәк темаларға бағышланған был конференциялар? Ысынлап та шулай. Форум 3 ҙур конференциянан тора. Беҙ уны 3D дип атаныҡ инде. Унда образование, мәғрифәт тибеҙ бит инде, шуның дистанцион уҡыу бөгөнгө көндә бик актуаль проблемаларҙың береһе. Һәм өсөнсөһө инде традицион беҙҙең мосолман халыҡтарының рухи донъяһына бағышланған конференция. Университеттан мусулман дөньяһы бер ҡасан да иғтибарҙан ситтә ҡалмай, шулай бит. Шулай, беҙ бит Рәсәй кимәлендә 5 региондарҙың береһе бына ошо мусулман темаһы менән мотлаҡ шөғөлләнгән вуздар иҫәбендәбеҙ. Һәм ул тема беҙҙең шулай уҡ һыҙыҡ өҫтөндә алынып, йыл аҙағында тип әйтәйек инде, һөҙөмтәләр яһап, ошо конференция менән тамамлайбыҙ. Быйылғы йылда бүтән йылдарҙан айырылмай тип әйтәйем. Һәм университет ысынлап та башҡа илдәр менән тығыҙ бәйләнештә, махсус рәүештә башҡорт телен өйрәнер өсөн сит илдәрҙән студенттар киләме? Беҙҙең башҡорт филология факультетында хәҙер һуңғы бер 7-8 йыл самаһылыр инде Ҡаҙағстандан бик күп студенттар белем алалар. Улар шулай уҡ үҙебеҙҙең республиканың студенттары кеүек үк башҡорт телен өйрәнеп, белемдәрен камиллаштырып, дипломдар алып, хатта бакалавриатта ғына уҡып туҡталмайҙар, магистратурала ла уҡыуҙарын дауам итәләр. Күрше төбәктәргә алғанда Рәсәйҙәге башҡа өлкәләрҙән студенттар йәлеп итәһегеҙме? Шулай, ысынлап та беҙҙең бүтән өлкәләрҙән дә бик күп студенттар белем алалар дип әйтәйек. Дөйөм һанағанда 41 өлкәнән белем алыусы студенттар бар. Традицион был беҙҙең Ырымбур өлкәһе, Силәбе өлкәһенән килгән студенттарыбыҙ күп һанлы. Улар араһында, әлбиттә, беҙҙең милләттәштәребеҙ дә бар. Һис шикһеҙ шулай. Улар тик бына беҙҙең башҡорт филологияһында ғына уҡып түгел, бүтән факультеттарҙа ла яҡын күреп, унда ла уҡыуҙарын дауам итәләр. Сынапта студенттарығыҙҙы һеҙ байтаҡ ҡына эштәргә әүҙем, ғүмән студенттарығыҙ һеҙҙең әүҙеп университеттың һәм уларҙың уңыштарын билдәләү өсөн махсус рәүештә Акмулла стипендияһы булдырылған. Был стипендияға бары тик башҡа дәүләт педагогия университеты студенттарына лайыҡ буламы? Әллә башҡа вуз студенттарын да йәлеп итәһегеҙме? Был стипендияны тик беҙҙең вуз студенттары ғына түгел, бөтә республикала уҡыған студенттарға дәғүә итә ала, һәм улар конкурслы рәүештә дип әйтәйек инде, ул стипендияны алалар тибеҙ. Бына быйылғы йылда алыусылар иҫәбендә 2 студент классик университеттан, 3 студент беҙҙең университеттан һәм ҡалған 8-9 студент республиканың колледждарынан булды.
Ниндәй юнәлештә укыусы, ниндәй уңыштар өсөн улар өлгәшә был стипендияга? Төрле студенттарда дәгъва ителә, но өстенлек бирелә әлбиттә гуманитар өлкәлә эшләгән студентларга, шуңа күрә бына университеттардан алганда аңлашылып тора бит инде классик университет һәм безнең университет. Бында студентларның фәнни гамәли конференцияларда катнашып, мәкаләләр язу көтүгендә тотыла. Бигрәк тә был мәкаләләр безнең Акмулла иҗаты менән бәйле булгандар өстенлек ала дип әйтәйек инде. Һәм университетта быел Марат Зайнуллиндың һәм Әхмәт Сөләймановтың исемле үзләренең аудиториялары булдырылды. Был аудиториялар башкалардан нимәһеннән аерылып тора? Бына ысынлап та икенче ел без почетлы профессорларыбыз исеме менән бәйле аудиториялар асабыз. Мустафа Кәримгә асудан башлагайнык бит инде, шуннан соң бына быелгы елда башкорт теленә арналган ел булгас дип әйтәйек инде, һәм планда торган буенча Марат Вәлиев Зайнуллинның һәм Әхмәт Мөхәммәтович Сөләймановтың кабинеттарын астык, һәм шулай ук Мифтахетдин Акмулла исемендәге кабинеттала без яңырттык дип әйтәйек инде. Шуңа күрә дистанцион укулар тамамлангас, студентлар килүгә өр-яңы компьютерлар менән билдәләнгән, интерактив панельләр менән җиһазландырылган, киң ремонтланган якты аудиториялар уларны көтә. Димәк, студентлар өсөн зур мөмкинлекләр асыла, ниндидер уңайлы шарттар булдырылган. Компьютерлар тагы нисек студентлар шөгыльләнә ала был аудиторияла? Ысынлап та студентлар өсөн шарттар күп тудырыла. Һәм бына был кабинеттарда инде библиотекага йөрмәйсә, элекке китаптар менән кулланмайса, кирәкле материалды дәрес вакытында интернетка сыгып, студентлар куллана алырлык итеп куллана аласактар дип әйтәйек инде. Куллана алалар. Менә презентация вакытында без унда мөмкинлекләрне күрһәттек, һәм студентлар зур теләк менән куанышып на презентацияларда катнаштылар. Әхмәт Сөләймановтың мөгаен экспедицияларда катнашып, еп алып кайткан күп кенә аудио файлдарда тыңларга мөмкинлек бардыр был аудиторияларда. Ысынлап та шулай, аудио файлдарда, видео файлдарда һәм студентлар менән бергә йөри торган бит инде Әхмәт Мөхәммәтович экспедицияларга. Улар үзләре йыйган материалларны хәзер менә бер yerдә тупланган килеш, үзләренең курс эшләрен, диплом эшләрен, хәтта кандидатлык диссертацияларын язырлык мәгълүматты бер аудиторияла куллана алалар дип әйтәйек. Гомумән бүген онлайн формат, интернет куллану, дөнья селтәрен куллану киң елдерелде. Был онлайн форматты без быел башкорт теле көненә арналган күп кенә сараларда күзәттек. Шулай бит һеҙҙең университет оештырган бер телдән дә телем кәм түгел флешмобында без интернетта күзәттек. Күпме кеше катнашты, кайһы илдәрдән бөтен ер шарын мөгаен урап сыкканнар был флешмоб. Был флешмоб бик актив флешмобка әйләнеп китте дип әйтәйек. Без уны Язучылар союзы менән берлектә башкардык. Һәм бына бүгенге көнгә 600-гә якын катнашучы бар. Гомумән башкорт теле көне менән генә был флешмоб тукталып калмас. Чөнки әүҙем кушылалар, хатта башка тарафтардан да, Американан да кушылалар, иштәп, белеп, күреп торабыз. Күреп торабыз, бүгенге көн менән генә тамамланмас. Тамамланмас дип. Чөнки һуңрак ишетеп калып катнашучылар бар, без уларны да әлбәттә сикләй алмыйбыз. Гомумән дистанцион укыту хәзер бик актуаль тинегез әңгәмәнең башында. Башкорт телен дистанцион укыту методикаһы дигән яңа фән барлыкка килмәдеме университетта? Кызганычка каршы, бына уку планнарына тиз генә үзгәрешләр индерү кыен. Безнең бит инде учредитель менән бәйләнештә булырга тиешбез. Шуңа күрә әлегә ундай предмет юк, һәм ул предметты дистанцион планда укытырга платформабыз бар. Һәм без бу платформа менән вуз платформаһында бүгенге көндә башкорт телен үзебезнең төрле факультетта укыган студентларыбыз өчен кулланабыз. Һәм шулай ук уларның төрле төбәктәрдән сыгып был фәнде укырга мөмкинлекләре бар. Димәк, әлеге вакытта тәҗрибә туплана, киләсәктә мөгаен да университет галимнәре был методиканы килтереп сыгарыр, барлыкка килтерер, языр дип ышанып калабыз. Һич шикһез, бу безнең планда һәм кыска вакыт эчендә эшләрбез дибез. Дөйм алганда, нисек уйлайсыз, башкорт теле заман куйган бөтен талаптарга, айрыса быел пандемияга бәйле, бөтен талаптарга җавап бирерлек заманса тел итә алдыкмы без үзебезнең башкорт телен, туган телебезне?
Был һорауҙы бирү кәрәк микән, юҡ микән? Әлбиттә беҙ итә алғанбыҙ, сөнки үҙебеҙҙең телебеҙ, ғорурланған телебеҙ тибеҙ бит инде. Һәм бына башҡорт теле уҡытыусылары ла, мин күп йылдар рәис булып эшләнем уҡытыусылар, башҡорт теле уҡытыусылары конкурсында. Улар дистанцион уҡыуға күскәнгә тиклем үк бик актив ҡулланалар. Һәм һәр бер уҡытыусы үҙенең дәресен маҡсатлы рәүештә 15-20 минутын менә ошо дистанцион һәм компьютер менән бәйле өлкәләр менән дәрес үткәрә һәм үткәрәсәктер тибеҙ. Хәҙерге ваҡытта инде ул әлбиттә артыбыраҡ китте. Актуаль был мәсьәлә. Актуаль, һис шикһеҙ актуаль. Яңынан-яңы платформалар барлыҡҡа килә һәм Шулай. уҡытыусылар үҙҙәре лә үҙҙәренең методикаһын булдырыуҙа ҡатнаша. Шулай, ысынлап та. Һәм был һорау менән бит инде беҙ тик алға ғына барабыҙ. Хәҙер артҡа ҡарарға мөмкинселек юҡ, ваҡыт та юҡ тибеҙ һәм башҡарып сығарырға кәрәк. Башҡорт теле көнө уңайынан тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерәһегеҙ? Беҙ был телде тел көнөндә генә түгел, ғөмүмән гел иҫтә тотайыҡ. Һәм уның өсөн әлбиттә беҙгә һаулыҡ, иҫәнлек кәрәк дип әйтәйем инде. Һәм үҙебеҙҙең телде яратырға кәрәк. Һәм тәү сиратта башҡорт теле һәр ғаиләнең үҙенең дәүләт теленә әйләнергә тейеш, шулай бит? Шулай, һис шикһеҙ, бөтә телдәрҙе өйрәнеү, бөтә коммуникация саралары үҙеңнең ғаиләңдә башлана. Эште менә беҙ ҙә үҙебеҙ ғаиләнән башлап, балалар менән тик үҙебеҙҙең телдә һөйләшәбеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт һеҙгә лә, уңыштар. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шәйәхмәтов булды. Беҙҙең телеканалда башҡорт теле көнөнә арналған телемарафон дауам итә. Артабан 1 минуттан Башҡортостан концерт залында үтәсәк. Тамашаны тура эфирҙа ҡарай алаһығыҙ. Беҙҙең менән ҡалығыҙ.